Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jaceuq-eu dawq hawr-eu guiqlanq shar-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvyaq 2-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Dawqbav bav-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq-anr ngaeqcawq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf ngaeq-eu dawq-anr maqghovshaw nya-a. Aerkhawf, aqyawf saflar-euq lafkhoer zaftaq-euq deuq ngaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 10-euq lafkhoer, Beqtuvluv gornaeq lef-eu nymr-anr maeqluf ngae, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Beqtuvluv dawq heudeuq ngaeqluf ngae, aqyawf-euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav Yawshawr Saflar zafkale-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq khoertav khawf, Miqyaer Yawshawr Saflar-euq lafsawq saevdav naeq-eu mirnae, Beqtuvluv naeq-aer lar-euq bawrkhov maeqdzaq yaeq-euq jan-eu tsawrhaq khoerdeuq, Yurdav tsawrhaq yamawr ngae zanqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq heudeuq yawqjeq yawq-eu dawq, maqsiq nya-eu dawq bavbav-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu gar yagaq yamawr-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 44-anr nae 46-eu lafkhoer anr-eu mae. Lafovcaev yawmuiq paq-aer hawnar-aq, tsawrhaq khoerdeuq aqyawfmaf yawqjeq yawq-eu dawq nae Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr luf-eu mae. Nawr Miqyaer-anr nawq-eu saflar nae khoerlof-aer jaceuq nar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu gharduq bidov lar mae. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvyaq 25-eu lafkhoer aertaq-euq, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car car-aer jaceuq luf ngae, kuv-euq lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, nawr dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar ngae, jaceuq-eu jeq hawr-eu Miqyaer nae panmaeq naeq-euq jeq pyeuf-eu uqtaf, dawq khoerdeuq tiqdawq nav nawq-eu saflar pawnae guiqlanq shar-eu jeq dovle nya mae. Aermawf-eu nar-aq, khoerlof-aer sharluf ngae, nawr tiqghaq nav-anr maqngeur nar-aq, tiqdeuq nav-anr guiqlanq sharcaw luf-eu jeq pyeuf mae. Nawq-eu meuq, nawq-eu pu hawr-eu nawq-eu uqduq tanqnymr-anr sharcaw-eu jeq khawf pyeufnya-eu mae. Ghawqmya pov dawqbav bav-eu dawq-anr nae saf awrlawv lawv-aer ghawr-awr, maqaer dov nya-eu tersar nae manrdov lef nya-eu mae. Khoer-aq, nawr guiqlanq sharluf-eu teu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer Yawshawr Saflar nae maqpan maeqnaeq nar-aq, nawr maqghovshaw nya-eu jeq pyeufmae. Nawr dawqbav bavluf ngae, ghawqmya jeq pyeuflar nya-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer sharcaw kar-eur. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, jaceuq-eu gar geur-eu ghaq-aq, nawr tiq ghaq jawr-eu taefmae. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nawq-eu gaq-eu jeq-aq, li-eu maqbaw ni jav-awr, maqaer jircoer ni jav-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu laqkhaq caer-eu jeq, bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu jeq, mirtsaq khoertav jav-eu meuq yawqmeuq navluf-anr uvlanr luf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.